nasimarhanga bw'izoberi nasimarhanga bw'izobari ya Esther nasimarhanga watanshire kandi akahendera Esther hato bushwere yogendo yekunde njo ngenda kugambira akuba obushwere endagano tishimbe kwenu omuntu koye kunda wakunda baro ningambira Esther wakunda baro okakunda icyo uri wowe kanendagano yo watandikirizo okakunda organa rwabene kayabo amazima g'injire obushwere n'ubujaguma n'ubunda kubugerera mu rukundo kuba nendagano yo wakorera izoba n'entano Esther kama kuhereza obushwere bwo Esther koje kushwerwa iyo bari kutunga okushwerwa n'itungo ibindi byona nibiyongerwa karo kindi za kunda baro nakunse kayona nakunse naranga nakunse n'ushwere muitasim abanyabanje bahanura bagendanwa bakomoko mu nganda binura nubo bazara Esther kabazarwe omukimbirikazi omuzera maguru omwishyoyera owabakimbire reka muhimbe nawakore bunshemereyirwe rufungira nabamukubya nareikano narufede karinjiri n'uwobukomoko wa Esther ni mnywana wanje munonga Esther nakunde bintu birungi hanyuma akantu kake k'omuzano Samson mangu wako noija kemera Esther nakunde bintu birungi Esther na Samson obushwere burungi Nenda kusima Esther yeba Esther nazana Esther njangu Samson ija gumane we Esther mukama ko obushwere burungi Mwene Esther hanga ko obushwere burungi na Samson ekikuru munonga nokumanya omushaija wakandi okamukunda yabare Esther yabare kuba abana baitu gye mukatukunda mwebare no kutukunda mwebare kutukunda tukabazara tukabuhabura mukatubera abana mbweno gende nuko yiwaza obo mwana uko yiwaza kuno yo mwana no kugenda obo mwana konka wargo mburokore wazo mbundi hanga biherezo mukisa hanga Esther yebare kwisawazi abazire bawe kitinisa nangwa mbe yebare nyono kuba munywani wanje haboko Esther no munywani wanje congratulations Esther nomushaija wawe iwoka ishiwe Esther gendo shwewe owishe mumwe kandi kindi kubashabiyo na Samson mukundane mwakira hanga muto munzu yanyu muyikirize iwesta nko kubanyo ko bamuyikirize baza gumazi tanga ku bushwere burungi hanga simwo okutega umusereza okatita hizoberi abana bagenda umuntu nagenda areba uko umuntu umuyaburo ko mutwaro wenda hanga simwo kutetera mwina akashwera ni kusema nonga kikazi baito kinenge hanga bushwere burungi banamo Simon na nakugambereho otaro I just want to ask you something brief. I've known you, we are personal friends, although I'm much older than you. Please, may I value family? I don't care. You are not going to call me for money when I have to pick my children from school. That's it. Value your family. The rest, like they say, seek I the kingdom of heaven, and everything shall be brought unto you. Abana ba Arsi na munonga Esther no mushaija wawe inza kubagambira ibintu bishatu ombushwere bwanyu icyo kubanza n'urukundo kintu cyo nakene rukundo kikubasa kubaho icya kabiri ombushwere bwanyu bo abantu babiri wakashatu nogo abantu barebera mu murro bwa Abernego ubagize nkatwatamo abantu bashatu kanturebo wakana ubwo no muntu wakashatu ntwara abombekere ikintu cya kashatu ikintu kwereruka nacyo ibintu byanyu kwera umuntu bitashora Esther rihanga siyo mwatwara umwana mu rungero kushemerwa obundi abantu bari kushega umuntu bagengo itoka no mugwira nonga no wenge nashemerwa nayekunda no mushyorwe umuntu yana yekunda ariyo muyuje nabarye no mutuma we no ko no mwatwara Esther ugenda kwateje ushwere bwawe
korukundeka yawe ubuntu bwo bwenge n'umushinja wawe ihanga wetu agutera umugisha na Samusoni. Ankore bunshemererwe bafungira nareyikano na Alfred Karingiri abegara bamabano nubo bazara Esther